ama, nari borok bangmani, o ma, se kwbangma. Bwskango ta hoku, hoku dangam ta mo short film khainai ko. Ari, o ma, borok ja masa khe ma. So hello guys, welcome back to new video. Puilano good morning joto ani YouTube family rokno. Khe tabuk hwnkhe chwng mwtaio thanai tongo, ampu bai kwnwi. Hwnkhe norok to miya sakna, tini mela tongo yango, Madhop phaching yang Mandai Madhobo aro ma Holong Siki mwtaini tini mela. Hwnkhe 2 din wngnai ta tini bai khwna. Hwnkhe chwng aro bus rinani bagwi thanai tongo. Onek bosor wngkha bus rok rijakya aro. Thakai thango bus rok je balok sukha hinwi, takla khe bus rina hinwi chwng hampu bai kwnwi thanai tongo ta. Hwnkhe hampu waisa phano sokya kho bo aro tini no first time. Hwnkhe bono bo phunuk twi yago tei hinwi chwng tabuk thanai tongo ta. Hwnkhe norok tini vlog no skip khaiwi norok paithak jora nai tongdi. Hwnkhe tei kisa nong thani kaisa request, please norok video no kisa simi nai skip khai rogo ta thangni. Please video no full naidi. Norokni support nango, norokni support kwrwi hwnkhe chwng mungsa kwrwi. Amo bagwi norokni full support nango. Norok tini video no nai enjoy khlaidi. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng thanglai sinai hampu bai kwnwi. Hwnkhe chwng kwnwi no, hwnkhe nogo no chwng brosar rok swnamwi twlangkha aro kisa jaga short ni bagwi ta. Hwnkhe motovlog rok khaliya, tangwi hwnkhe bejal kisa helmet rok twi tongo nangani aro jaga rok kisa belai borok rok kwbang hwnkhe aboni bagwi twlangliya helmet rok, hwnkhe direct thangsinai, hwnkhe norok bai direct aro mela jaga sogwi malai sinai. Mwtai gana ni sobaikha nai gari lama ni obostha pura off roading lama mang pura aro side pan se lai maya amtwi hai jaga nahare bathak se ma tong sio. Nahare gari jam wngmani lama ni obostha nai gari aswk khatarnak. O ma hadwlwi ma rwsukha hadwlwi hadwlwi bathak se ma tong sio. Mo bathak tong haibo akong kok kwlai thango gari phaimang se tongo. Oro no parking rok khaio. Hwnkhe bike khai wngwi ma tonwi ta oro no borok parking ni bagwi rang narwgo ta nahari. Lama aswk obostha hamya. Bwskang bo gari jam wngsukha nahari thang se malai liya. Lama bo ako chikon sasa se hwnkhe mo. Sokpaigra kha oro tabuk hwnkhe mwtaio onek kosto wngkha se phaiphuru lama o aswk khe jam gari bo hadwlwi bo aswk khe mar. O jaga rogo haino nogo tongma ri chum phai mankhe se kaham tangwi hwnkhe pura hadwlwi ni ri pura ses wngwi thang paio. Hwnkhe o black colour rok ri rok hwnkhe pura yellow colour se wng thanai hadwlwi ni bagwi aswk khe jam. Tabuk hwnkhe hacham kaui thangwi tongo. Lama ni obostha naidi bwswk khe hamya. Ari yang rogo sulung rok mangsi. Yang rok gari rok lagi ses. Tabuk khe thangwi tongo. Ya mondir phasing digi. Ayang saka khe borok kwbangma wngna. O mo gari kaisa disturb khaisa halasa. Wa takla hwnkhe dogan rok bo kwbangma. Agi hwnkhe oro oro simi dogan. Takla khe naidi yang side rogo bo dogan wngwi thang pai baikha. O ma borok huma mar. Puila swkang bus se chwng rigrana oro yang bus rinani bagwi yang mondir phasing digi thangwi tongo. O ma tungmani ma rwkha. Abo nwngle bahai kha sakre le lengkhe. Kasa sima yang tongkha bo khai lengjakmani. Nari bus ni bagwi slip nana bagwi se bwswk kolokma line ma bwsa o ma. Ayang bus rina jaga tepsa bangna. Khe baksa oro haino bus rok sajagwi tonglaio ta baksa khe ba. Bus rina bai tiyar rok khai tonglaio. Khe tabuk khe bus ni bagwi slip nana bagwi line bwsajak naidi ani bwskang bwswk kolokma. Onek kolokmani ukologo sa. Tak phansi maya ko slip nari. Ma ani bwskango tai satjon moro tongkho. Sadong tongsuka ma bwsamani. Onek kosto ni bisingo line bwsa slip mankha naidi ani mung mangsi ayakhe sisu borok sarimasi. Tabuk hwnkhe bus rinani bagwi thangwi tongo. Oma hacham chwngma se betla mar. Hacham chwngmani. Oma borok bo bwswk ojani bang. O ama nari borok bangmani oma se kwbangma. O ta satung bwsai tong naikhe. Aswk kwbangma borok sogwi nala naikha tei bisi kwrwikha bus ni bwla aswk le ta bera khaino twi manna borok no hana ba tola tei tongkho. Tamo agok liya oma satung tungma thena chukap le aswk aswk borok kos komiliya bwskang se agok liya thena kha bwskango ta hoku hoku dangam tamo short film khainai ko. Chosma rok bai hai se. Chini bwskango no bo. Oma tamo wa rok bo tisaliya. Mar khe ma bwsa khabla satungo. Bas pailang liya. Borok kwbangma hwnkhe ako. Tak phansi bus ma riya kho oma borok aswk khe kwbangma tobo gana sok paikha. Bwsamang bwsamang. Borok bangmani sok sok ya kho tak phansi. Yang tola nahare aswk khe hacham. Habung kuchuk kuchuk. Tebs tongo borok. Tak se gana o sokbai se nahari. Omo borok ja masa khe man. Onek line bwchamani pore tak sokbai se. Borok nahari aswk kwbangma. Aswk palaiya. Kosto mosto kun mote usrubui phano bus ri paikha. Omo ekdom maro suka. Hwnkhe tabuk hwnkhe thangsinai nok digi. Or tai bisi tongma glak kha yang hampu bo kosto wngkha suka bo satungni bagwi. Nai je hajam sukmani. Yang tola o khe mela choli tongo ta dukan rok. Bwtwng jaga kosto wngkhe. Ang se bus naharwi mari su bo kosto wngjagwi bono saklom digi se bwsari ma tonwi su. Tak phan se naidi bus rinai rok kwbangma kho borok. Paya khusi da. Yang sakolom rogo bwsajak tei tongkho. Juta rok bai yang tola khuk kwrwngma kwmai rok thangma khe sidu saimaliya. Man phaikha haiching tungmani pura kara yokjak hai nokha. Taksi mela berainani bus barmo jaga mangsi time thangjak. Borok se kwrwi hai wng thangkha bwla satung bagwi arsi tongmaya bui. Sema rok se kom no wngkha borok. Tungmani mano suka kisa Pepsi nwngna kho. Satung tungmani bagwi borok rok aswk kwrwi kha. Dukan mamang yango hwnkhe. Dukan mangsi bang tong sio, nahari painai khe borok kom sing thang sio. Borok rok kisa kom tong bai kha, satung tungkha bwla dibor bo wngkha. Borok tak phano tong bai kho. Yang o kisa guri naikhe kho je phaimani yang o kisa phano thangjaya kho. Kisa guri naikhe na. Yang te borok kwbangma. Te borok kwbangma. कौन है ये? Ma yak te borok bango. Oro khe sakolom bagwi borok bango ta yang o khe. Mo hwnkhe yang o Madhop Mandai thangma lama. Hasing digi yang khe. Dukan rok kom sema rok sa dukan bai yang digi rogo. Sema rok le yang dukan kwbangma. Wa tamo tamo thwngto. Tamo a rok subla se. Mar. Dukan rok kom no. Ayang video khai tong khe kok. Hwnkhe nogo thangsinai satungni ekdom pura maro suka. Aswk tongmani somoi bai aswk tungmani. Aboni bagwi nogo thangsinai. Thang tongo yang bike parking phasing digi. Lama bo marmo ekdom. Tungmani sojo khaimali hai si. Abo bai tongmaliya thangsinai nogo. Pura tohoto wngwi tong naidi haswk pura haswk lamo. Tohoto wngwi tongo. Sogwi naikhe bike parking phasing. Lama ni obostha rok hwnkhe ekdom hamya, yang o naidi yang kwkak mwkak rok se mo. Pura duita gari side khaimaya jat, omo hai jat nari. Mo kunu lama da hala. Pura risk mang se yang ni lama khatarnak mang. Mo ani bike khe biyang o thangsa o tungmani bwra hoki hai no hana bike satungo. Jaga chikon no parking ma khlai bai khe jaga chikon bwla oro sa. Are bike hadwlwi insu aswk kwchwng khe huiti phema se ses hadwlwi. Mo bubra sima thangsinai kai. Lama nahari obostha bwswk kharap. Hadwlwi bo manuk sokat tei gari bo jam. Hadwlwi manuk sokat. So finally tabuk hwnkhe nogo phai sokphaikha mwtaini mwtai thangwi. Satung tungmani bo ekdom mar thwiya kosa wngkha. Aro aswk tongsi ma muliya. Hwnkhe tai se bus barokno phuru bo line ma bwsa sukha hwnkhe ekdom pura borok kwbangma. Hadwlwi bo aswk khe lama, oma sailap kwrwi bwkhwnai se pura kormo kormo wng thangwi se hadwlwi nangmani ses pura. Hwnkhe tai bisi kokrok to saimalailiya norok bai lengmani mansukha je miya horo mai chama si. Hwnkhe phungo mai chaya thangma bwla o bukcha thangmani. Tamoni bagwi belai khe lengsukha, hwnkhe video no tai bisi log riliya. Hwnkhe channel o tabukbo subscribe khlaiwi norok video nai tongo, hwnkhe please kisa subscribe khlai rijadi, tei bell icon no click khlai ridi, ang kwtal kwtal video upload khaikha hwnkhe norok yango jotono swkang notification manani bagwi. Hwnkhe tai bisi kok saliya, tini vlog omswk wngnai, norok bai next vlog o dotino malai phinai. Bye.